Rimchaksoa changsatai sakantikon ia gitalgipa video-ni bakna, degimin na·simangna da·al mingsa topic-ko anga na·simangna on·atna gita am·enga. Jemangan na·simang angchi comment ka·e sing·atengachimo, angni video-kora maike copyright ka·enga, maike copyright claim cha·enga angni video-ra inemung na·simangna aganatenga. Degimin ua na·songni copyright claim cha·gipade, na·simangni video background music-rangko jakkalani a·selba copyright cha·na gita man·aiamo. Aro sakgipinni content-rangko na·simang chong·motan na·simang sakgipinni editing ba chong·motan ba ku·rang ba video ba dingtang dingtang indake noksa dakgiparangko na·simang, na·simangni video-o tariemingna na·simang upload ka·genchim ong·ode na·simang copyright claim cha·genmo. Aro strike-ba cha·gen ja·manode, indiba claim ka·chenggen na·simangkomo. Uni gimin na·simang music-rangko jakkalengon, background music-rangko jakkalengon na·simang simsakna gita nangamo. Chong·motan da·ode YouTube-o bang·pretmo. Indake dingtang dingtang music-rang tarie on·enggiparang, aro dingtang dingtang indake video-rang personal indake tarie on·enggiparang, na·simangni YouTube-o upload ka·china inemina na·simangna agangen. Degimin na·simangni uarangko download ka·e chong·motan save ka·emina na·simangna an·tangtangni video-rango edit ka·emina tariemina na·simang upload ka·genchim ong·ode na·simang maming permission ge na·simang upload ka·genchim ong·ode na·simangko copyright strike ka·na gita, chong·motan copyright claim ka·na gita na·simangko right dongamo. Maina bisongni description-on gimik dakgipakon sesoenga, on·soengamo. Uni gimin na·simang video-ko tarina skang na·simang name dake sakgipinni content-ko ra·na sikgenchim ong·ode na·simang uamangni description-o, uamangni video-o description-o maiko on·achim, maiko gapatachim, uarangko na·simang name dake check ka·chengeming na·simang video-rangko tarina gita nanggenmo. Chong·motan background music an·chingna da·ode YouTube-o bang·en upload ka·e on·gipa dongamo. Indiba uarangko na skatang maming permission gri, maming description-ko nigija na·simang tariaiode download ka·emina na·simang ua music-ko na·simangni video-na background on·aigenchim ong·ode na·simang copyright claim cha·aigen. Mainanoba nambatgipa solution-ko na·simangna aganatna gita am·engamo. Uno video-o na·simangni video-ni clips-o na·simang nikengamo, thumbnail-rango nikenga, no copyright, free copyright na·simangna mesokgenmo. Indiba free copyright ong·genchim ong·oba na·simangna indake on·genmo, free copyright-ni aganani gimin na·simang video-ko tariemingna na·simang background music jakkalaide ong·jawa. Mainanoba bisongni chong·motan ua video-ni original song ba original music uko na·simangni video-o, na·simangni upload ka·gipa video-o chong·motan na·simangni description-o na·simang ua bisongni link-ko na·simang on·chapna gita nanggenmo. Na·simangni video-ni description-o on·chapna gita nanggen. Music-ni link-ko, original ba video-ni link-ko na·simang, na·simangni description, na·simangni video-o na·simang on·chapna gita nanggen. Unosa na·simang copyright cha·jawa aro permission ra·na gita nanggen bisongchimo. Permission ra·jagenchim ong·ode na·simangko copyright ka·na gita right dongamo. Bisongni rule-on right donga. Rule-on segimin dongamo, uni gimin na·simangkode copyright ka·aigen. Uni gimin nambatgipa solution ian ong·genmo. Na·simang music jakkalna gita, background music jakkalna gita, na·simangni video-na jakkalna gita sikgenchim ong·ode, na·simangna mingsa anga on·atgen. Na·simang chong·motan na·simangni YouTube mo chong·motan Chrome browser-chi, angni Chrome browser-ba ong·aigen, UC browser-ba ong·aigen, je browser-ba ong·aigenmo. Uni gimin na·simang uchi Chrome browser-chi chong·motan Chrome browser-chi napangeming na·simang, na·simangni YouTube-ko na·simang search ka·bomo. Chong·motan na·simang login ka·kujagenchim ong·ode, na·simangni Chrome browser na·simang login ka·bo skanggipa. Login ka·emingna na·simang YouTube-ko sikdepbomo, YouTube-ko sikdepeming na·simangna, na·simangni YouTube-ko automatic uchin Chrome browser-o rimanggenmo, indakemin na·simang dal·e dal·e nikgenmo, uni gimin na·simang desktop site dakbomo, desktop site dakna gita nanga, maina an·chingni phone-ode an·chingde laptop ong·ja, computer ong·jamo, uni gimin desktop site dakna nangaia. Desktop site dakemin na·simang uno music dongamo, music-rangko na·simang nina gita man·gen, sandina gita man·gen, uno music namnama music-rang free mo, free upload ka·e on·gimin music-rang donga, degimin na·simangna anga da·o mesokatgenmo, screen record-o na·simang skip ka·panabe video-ko, degimin mai dake an·ching Chrome browser-niko an·ching YouTube-na an·chingni chong·motan an·ching background music-na an·ching jakkalgenchim an·chingni video-na an·ching da·o nirangnamo, joljol screen record-o hai. Degimin skanggipa na·simangni Chrome browser-ko na·simang open ka·e ra·bomo, ia Chrome browser-ko open ka·e ra·bo. Chrome browser-ko open ka·e ra·ani ja·mano na·simangni iano voice nikengmo, ia voice-koba na·simang ka·atna man·aigen. Na·simang YouTube-ko na·simang, na·simangni Chrome browser na·simang login ka·kujagenchim ong·ode na·simang youtube.com ine na·simang search ka·atbonmo. Degimin na·songna indake interface ong·gen ne, degimin na·song kosako nikengmo, ia kosako ianoko na·simang sikdepbone, iako sikdepe na·simang ino desktop site nikgen, ia ka·mao ia desktop site nikenga, ia desktop site-ko na·simang tick mark ka·e ra·chengbo. Tick mark ka·e ra·ani ja·mano na·simangni noksako na·songni logo chonako nikgenmo, ia logo nikenga, ia logo nikenga, ia logo-ko na·simang sikdepatbo, ia logo-ko. Logo-ko sikdepatani ja·mano na·simang iano nikengamo, ia your channel gipako nikenga, ia your channel gipako na·simang sikdepatbone. Your channel gipako sikdepatani ja·mano na·simang iano nikengamo, iano customize channel gipa dongane, ia customize channel gipako na·simang sikdepattaibo. Iako sikdepatani ja·mano na·simang sengna gita nanggenmo. Ong·jaode na·simangna pengchenge nikgen. Video-ko full screen on·na gita gualnabe. Dem na·song iano ka·mao da·ode iano nikengamo. Ia music-ni sign nikenga, ia music-ni sign nikengamo. Ia music-ni sign. Ia music-ni sign-o na·simang sikdepatbone. Music-ni sign-o sikdepatbo. Iara na·simangna music dakpile bang·amo. Iano music bang·a, nakpile aro na·simang search ka·na gita man·gen. Iano search button donga mo ia. Iano search ka·na gita man·gen. Mai dakgipa effect-ko nangenga. Ma ia sound effect nangenga ma dingtang dingtang bang·a mo na·simang. Da·ode na·simang play ka·e nina sikenchim ong·ode iano play ka·e nina gita man·gen. Ia gimikan ia. Iano play ka·e nina gita man·gen mo. Iano play ka·e nibo, dakemung na·simang download, badia music namnikengachim na·simang music-ko search ka·bo mo, ian 100% na·simangna aganatenga, 100% mo. Dakemna na·simang iano logo nikenga, iano download ka·na gita man·gen ia. Ia logo download ka·na gita man·gen, ia logo download ka·bo na·simang, na·simangni music namnikako, dakemna na·simang background music-na na·simang ianiko jakkalna gita man·gen, baitan bang·a mo. Uni gimin na·simang nangnikako na·simang sound effect-rangko nanga ong·ode na·simang iano search ka·e na·simang download ka·na gita man·gen, na·song ino play ka·e nichengna gitaba man·gen mo. Ino play ka·e nichengbo, iano play ka·e nichengna na·simang jeko nangnika na·simang download ka·emna na·simangni video-rango na·simang jakkalna gita man·gen mo. Dakemung da·ode na·simang ma·sigenok ine anga bebe ra·a. Dakemna an·ching ua music-rangko an·ching jakkalna gita man·gen. Free uan mo. Mamung tangka paisa gongsaba gamna gita nangja. Aro na·simangko copyright mamung saloba ka·jawa ua video-ko, ua music-ko jakkalgenchim ong·ode uan music bang·e na·simangna tarie on·enga mo. Na·simangni video-ni background na·simang ia music-ko jakkalna gita man·gen. Mamung permission nangja, mamung copyright ka·jawa, mamung tangka paisa gamna gita gongsaba nangjawa mo. Uan free. Dakemung na·simang uko jakkalna gita man·gen. Na·simang uni music-ko jakkalbo. Mai dakgipa music-ko na·simang nangengachim, ma effect music-ko nangenga ma, maiba dakgipa voice, maibarangko effect-rangko nangenga ma, na·simang uno kosako search ka·na gita man·aigen mo. Kosako search ka·emna na·simang, na·simangni namnika music-ko na·simang am·emingna na·simang download ka·e na·simangni background video-ni background music-rangna na·simang jakkalna gita man·gen. Mamung copyright strike cha·jawa, mamung permission nangjawa, mamung tangka paisa gongsaba gamna gita nangjawa, na·simang uan free uniko na·simang jakkalbo, uan mamung dakna gitaba nangjawa mo. Uni gimin da·ode na·simang ma·sigenok ine anga bebe ra·a, dakemung sakantikon na·simangni chakchike video-ko nisoanina, na·simangko changsatai anga mitela, dakemung sakantikon. Bye bye.